Amen. Sabre kai au me te mo se le mai le tua. Hallelujah. Mana ye yo le ai no o Mose ma Arona ya me so la tua fine o Miriam. Te lolo le ai na le. O le tama malo na uso malo la tua fine. E tale nia uma le tonu le o Mose na tofi e te tai. Arona na tofi e fai mawhai da uma. Le teina o Miriam. O ia le ai besi. Amen. Le tonu le ngā rui te tonu le kalesia ese le maa leia. Hallelujah. Ai o Mose ta si asoa i atu ia Arona ma Miriam. E pei a fōringa e whaisisiri lei titi a Mose. Mai le tala Arona pei a o silo uso i a tāua. E ala na sini o wa ho i le teimi fo le i le whalwhitawha. So se teimi a e savali e Mose i le whalwhitawha. E a fio mai le ao. So se teimi au e Mose e osi le taulanga pe ame le taulanga le. E vai atu ua fio mai le ao. Amen. Mana o mia la e le atua le taitai. O fe te alu i ai. We need the Holy Spirit of God in our life. Tātou te mana o mia le atua i so se teimi. O fe me te alu i ai. Pe te sapali la ngā ruenga, pe te sapali i so se me te alu a ngā i ai. Hallelujah. I ai loe le lalolangi. O tātou o le whanau o le atua. Hallelujah. E la le tele o tangata aho ina whatulanga o e le atua. Ia ai ese la lato ai langa i whale tino. Melana na o tau mau ai leo langa o Miriam. Ma Arona. Whamaina le tala mo se vai o ua. O a ua whai mataitai. A oi Arona e whai mawhai la uma. Ia a oi Miriam e te pese. Amen. A wale mani li e ai a inga rea whamaina o le tala le tuspaia. Ona wala aura o Mose i le atua. Mai le atua ia wale rei. Oi foi tutu i o ruma. Amen. A wale ngalo i atu. Oi enge teimi e wala au oi le atua i atu. Hallelujah. Mai o le tala le tuspaia. E tala noa atu Mose i le atua. Ona le mele utu. Ai whai mai na mole mawa le tuspaia. Waita le atua. Kotoa sana le atua. Hallelujah. Ese le maa nai o se a inga. Ai ngā lulua i whatasi. How nice the family when they come together. Te no aho ina yene whea whanu tutono le ainga. Le maa uso na tua whawhine. You know why God come and bless that family. E sa le tua whanuia. Hallelujah. Te no aho ina tu Mose te tai. Whaine la unga Arona. Ai pese le tinaria. They see the Holy Spirit of God. Hallelujah. Meta la tuspaia. Ole me yai le toa lua ma le toa. Totoru. Hallelujah. Tātou e mai le whai umela. But God. Vai le me yai a nganga o le atua. Tō lua totoru. Mena tō tela tela te fisili mai a te asosene. E tō tela tela tō le lotu whakolu. Amara kōkolu. Amen. Ole tua le mai le fai numero a le tua vai le mea langa I go yai le langa pai ole tua. But God, look where the Holy Spirit move. Le na yo yai le langa pai ole tua. But mai fetale na Yesu. O te yai I'm in the midst. Hallelujah. Te ronde o tupu le a inga lea. Ta mata o mana. Ai mala au tu Mose i le atua. Te metala tu spa ia o toa saa le atua wa blessing. Amen. Te roa ina toa saa le atua I se ainga. Aina toa saa le atua I tangata. He walk away from that person. Wa blessa le atua. Te roa ina mema te utia. Le taimi ana blesse ai le atua. Ino tilo atua Arona ia Miriam. Wala ni pae le pela. Amen. Te roa e misa la le ungari. Hallelujah.
Ebe e kua lang mumu kamay lang sama-sama kini. Ebe ebe wa mi sara ebe kua feliu ni wai. Ebe o le aso o fia o le aso o whanonoa o le aso o Christ the Lord o le aso o ngā tupoi o ngā le rau wa vale a te rau te mea rese ele tua mo tātou waima. Something happened in our family. Hallelujah. Nanga ale ese aina. That's no church. Hallelujah. Ale ese aina. O le iPhone se kalesia. Ai te roi manao le tua i le kalesia. Pa mene tala tu spaia. A sau le tua e watula nei kalesia. E le kalesia ngei. Le kalesia le se ila le se pona i le aisa maglumi. Purified churches. O le kalesia e ola pa ia e ola mama. Muli ruo fai taanga le ngoi o le mata pea pea. Losi vale. Amen. O nanga o po ula fa melo para apostolo po lu tau ati ati o tau. O e whaia mea whapena. E ai ma se ama noa i ola e whamau. Amen. Salvation is not a church. Whaoratanga. E leo salotu. But salvation is a gift. Hallelujah. Ole mea alofa mo te katauma. Iai latou ke talia le li. Hallelujah. Ke loso stangata i ola i le olanga le nei le ola matau i le atua. Don't think about heaven. Awa nei mafau i le ola i whapau. So stangata i ola to i lalo i le olanga le nei. Hallelujah. A inga e ese li tāua. Praise the Lord. Bao tama maritina ese li tāua. Te lo wa alu samalinga wa mata na tuanai. Ka o i te mi oti ai mose fa mai lole tala le tua. Ya Israel, ya ai o tau matai uma. Talk about the fathers. Ai o tau tama, tofu ai tama mare toto. Na elu le so mai lo toto, toto lo mar. Lesi aso e so ai. O ai le toto o e fua o le ai loilo. O le tagata le nai fai mataita. Tato vai toto le tuma la wari. Amen. Te le ilo nga wenga i fai ai e mai e ese le paa o mai fa mango. Le nga te le mai ba nisi kuma la sen pepa fa ila e fa mai le tua. A fua toto lea. It's the one. Le paleni mea le tua. Tato ai fa mafu fa. E la ma fe ko fua wa ma. Amen. Ma fe ko fua wa ma ko ava nisi le. E te roso stemi ai pa ia o tato o langa i le. So stemi fa o lai nai o tato o langa. Me ka la paulo am crucified with Christ. Te wai wa fio mai Yesu fa o lai no lo ngana. Hallelujah. Watch you tanga tu wai. Pa ia le langa i le. Fua roa. Hallelujah. Leo fa fonga i kai au member tato wai. Ele fa pe ai no tofi wai fua. Le ai. Au ina fua le ora. It's plain. Amen. Pe tofi pe te le tofi. Ai atania no ai atania no totala. E atania no sabali atania me o mai te faia. Aisha, metala tu spoya ya fa poya ina tato. Why but ia le tua, we must be holy because the God we serve is holy. Hallelujah. Te ron me na mena o ia tua yo le langi tanga tu pa ia. Hallelujah. Mai ao tai ao oi le to oi fua. O le tangata na o filifilia e fai matai ta i o lo. No o i tai ao na so ai. Alu mo se to. Ilo to. Amen. Mai no le tala. Ai na umana ilo e mo se sau fa pe ia. O le to o le o fai fe a. Vai puere fua. Ah, sa lo fa tu mo se le si matai ia. Ai lo to le. Ia to i tau mafai. Amen. To i final. Ma o ni lo o langa i le. Ai le sto to ele fu tu watu fa pe. Hallelujah. Lord mana o mo le tu.
That's His will for us. Hallelujah. Mai le tala no se o le to e fua. O ia le nana ina ia le luku o le. Masalo ina saba di bali le tina ma di tama. Wale wai o le to e fua le to na e fai fi up. E ba fai aku tina e alo to ia. E la tau le manu e siaki. E fa tu tama ke polo ko lo kama e fua. E fa tu lo tina ia le ia ba i ata tu e fua lo to. Ia fai fi amo ia e fai tua. Hebe. Pai o fai fi amo e fai amo fai tua. Ia beta ma ia ke polo. Awali tina le la alo ilo to. Ia nga lo pai ko pongo tina ilo ko ba ko ina ke lo. E mo mai fa ko ai mo mai ko la ko pa. Ako kaya po ele fua belo mai vale pa ia que le lo mola. Ai mo le tua tau ai o le ola pa ia ile. Ele o le tele o me tau ai ile. Au le ola pa ia e ola mama ile. We can feel the Holy Spirit of God in our life. Loi no wa masala ia tabiti pa umani nita ya pati se. Ole au ngal to ole. Ele na rifa mai le tua. So stanata fa inga na ia to. Ja ia le ole tua. To ola ki o fa pe. Au la vale de ma buio ma sasai e va pe. Ai a mi se to le ma buio ko ta mo le ga ko lo ko fa pe. Ole au ma le to lai fa ma ele le ma mo. Ina wang sala ta vita ya patsi. Masaudo na tano o fa ia ta vita. Mai ta vita. Na saule malanga wa fe le fale o le tangata mafo. Na tele fasia se mamoi. Ai saule si malanga wa fe le fale o le tangata matipa. Tasi ali mamoi la yai. Le mamoi le tangata lea. Mai tu spaia. O ia fasi le mamoi lea. Fa mai no le tala na tano no fai ia Davita. Davita o oe lea. Ai se ama e fasiotia ai uria ai fai ma oe le apau. Pa mai le tala nata. E te lei loa oe Davita. Ke le yo wa o rupu. E me. Nanga paa le lima les fua ba. E me. Paa le lima les fua ba. Aleluia. Mi foi nai vai tu te mine muta to ya. E le ko rua ala fa mai ai vai tu Facebook fa mai. Yo si tanga ma vole ba ma friend. Amen. Esse é o vai. Esse é o friend né com o Facebook. Vou ler uma friend. Ela o teu o friend. Amen. That's your best friend. Mas não está lá na tanda do fai a tabita. Vai o tabita. Já se ela to o dia. Mas o ia ole ma moe. Sa moe le fata o dia. Awai apa masih ese fasioti ulia. Ai ave ma. Tato ainga ile tayao le. Ole to tole. Ele ole wai ile ainga. You have family. Ele ole wai ile fanau. Ele ole ina ile tina. Ele fa ma ile to ile tina. Out of city. Ole ale tu blanga ole tina. So se ata te vai yato Yesu. Amen. So se ata te vai yata o Yesu. E tu Yesu male toto.
E te vai le afe maafe o mamui. Ai tasi ale mamui e whaafuate a Yesu i. Maybe you know what I'm talking about. E tasi ale mamui. O mamui uma i e lalo i e a inga mali whanau and so and so and so. O la tau o le lafu mamui. A le tina o le ai. E le o se lafu mamui. Tama o ia o lau mamui. E ta oto e lo fatfat. E tui i lo fatfat. Na te la ngona le mawhana whana o lo fatfat. Na te la ngona i le la i e tele i o mamui. Ai tasi ale mamui. E tu e Yesu e whata oto i. O ina abatu ai le ini e whau ai le tina. E le whau ma ina iai le toto. E whau ma iai lo au ma whanawhana. E au mai lo whatu. Hallelujah. O ia o lau mo. O ia o lau tina. O ia o le ainga. You can call your wife any name, a good name. Amen. O ia o lau bele. O ia te whapele, pele iai aisea. O ia o le tina e sili o na vai vai. E tu mai lo fatfata. E tasi ale me te mana o mia ai ia le tina. O le teimi e tau tala ai. O le ale sou o le matagi, le sou o le masa. Te whaalongo o isi o na leo. O nusai. Amen. Whamalos. Ta inga i le taa. Fere tu lamo le tina o lo iai le mawhitanga te ai le neita. Singi le tina i runga i le o ia o se lafu mamoe. A o ia o lau mamoe. Singi runga se ela ngona le mawhana o fautu anga. Tima inga o mea le lei e puna mai le tina. Hallelujah. Yato mawhitanga i le leita e au le mawhitanga te maa. Fatasi ai manai tina. Ao ina manuia le ai. Le bāru te mama le tina. Manuia le whanau. Mai tala tu spai o lau whanau. E pei o le tamai o lipe i lungo le laulau. Amen. E lungo le laulau e mai whea. A o le tina. O ia o le mōli e tafe atuai le sosi tonu le ainga. O ia o lo iai le mana marama. E manui ai ainga. Nei te au, mawhitanga te ma. O le sinio nā mea ia whaoraina leo langa o le te ma. The key of everything, Father, make our commitment. That's the only way to heaven. Hallelujah. Mai whetalai ngā Yesu, so se ainga manuia. Re ainga ni nai iai Yesu. We have something or we have nothing, but if we have Jesus in our life, what else we need, Lord? Amen. Ao ina maua Yesu, wa lapa le nā. Te roa le mea lofa le tua. Mo le lalangi atua. Lai maliu i lungo le la au. Tōmi o la ina tātou mōsara. Le mea lofa le nā mō ta mā uma. Le mea lofa mō ti nā uma. Amen. Ele whatawina. It's a gift. The only one thing we can do it, just receive and enjoy. Hallelujah. Hallelujah. Invite Christ to come in our life. I can pray for you. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Mare, nice to see the fear. There's a family boy. A lot of things happen in our family. That's the man that you're doing. I'm going to Mauna represent the oil, the two oil, the metala to swear. The lake will come, go now. Apa Famalulo. Hallelujah. Pakai letuan Famalulo. This is Calicia. Let's put life in my own cancer. Oh, what do I tell you? They don't think they're only I. My God is still alive. Amen. Got to buy the child. But my evil, you are woman. It is waffle, yes. So say God, you can name it. Any sickness. So say God, my idol, evil, in our woman is waffle, yes. Therefore, you might not to tell you, I tell you, but you're calling it, but you're to money, but you're a local film. Amen. Suka to tomorrow, cancer, whatever doing my your way. Oh, yeah. Can you turn on the fat to the fire, yes, boy. Hallelujah. That's what it's telling. Loma to Maya, who you love. Guide to Uma, see you like to our in the entire. Ile o awo le langi after Yesu wale se me olilo ya troy talo ile tayao ile manolo na ko ia e ni sina si limba ile tayao na mia famalo longa mana o mai ile tayao ile ya missionisio la to waima fere tu faule no langi o ya wa ko ia o te talo ile tayao ile I send your word this morning. For Pharaoh yai le tayao le nei. Fa malolo I lo swafu. Fa tulai me fa sabali. Fa yese ma venga yola to yola. Fa afta Yesu le tayao e tani tonu lo loto. Oro e fa fonga yo matu leo le tayao le nei. Pamanuia I lo mai le tayao. Pamanuia la Calicia, yaso le nei. Pamanuia I la tomo e wasi e simai. Palau le tayao. Waio yese loto le mauton. O ya Yesu e tonu wai me uma. Fa yai fe filima tonu. Waio nei tayao le yese mafutanga. Ele tani ina o Yesu e fai mali ma faola. Mea le tayao to tuli ilo na loto ya toe. Fatu ese ya toe. Pala aulia o Yesu le tayao le ia fio mai. Faya se loto fo. Bo I matou le tayao.